Salve família! Cleosmar Punga MC, pika dos pika! Antes di kumesa vídeo família, skreve na kanal, kumenta, kompartilha i dexa kel like pa subir atenson di YouTube família. Ka bu skese di skreve na kanal família, ku skreve na kanal, ativa sininhu di tudu notifikason pa bu ser notifikadu tudu bes ki nu posta vídeo na kanal família. Bu sema diariamenti nu ta ten un konteúdu li spetakular, spetaklu i N ta spera ma nhos ta gosta i N traze novidadi pa nhos tudu dia. Família, si N ka posta vídiu un dia si bu ka resebe notifikason, é sô bu pasa na kanal pamodi sénpri ten novidadi, ok? Família, nu sta fala sénas mutu inportanti, mutu, mutu, mutu inportanti pa sénas di rap, no, pa sénas di múzika kabuverdiana, ka sô rap, tudu inkluídu, bu ta intende? Sénas sobri MCs ka ta stadu ta podu na xou li na Kabu Verdi. Nton MC Pank sa ta reklamaba txeu, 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 txeu pamodi e ka podu xou Na si zona, ke Somada, tanbe ta xinti un poku tanbe di Somada, pamo la ki N kria i la ki N studa tanbe. E un sena mutu noia, bu ta ntende, pa odja na bu zona bu ka ta dadu valor, bu ta ntende. Bu ta odja people di otu zona ta dau valor i dentu bu kumunidadi propi bu ka ta dadu valor. Nton MC Punk sa ta pidi, nton e klaru ki sa ta pidi propi, sa ta pidi pa e podu na show di si zona. Pa pesoas na bu zona ki konxeu, nunka es ka ta dau valor kel ki bo bu meresi. Sertu, kel ki bu merese. Nton, senpri es ta kontra ku bo, es ta fala ku bo, es ta fla kel-li, es ta fla kel-la. Na óra di djuda-u, es ka ta poi mô. Na óra di da-u kel mural, di tenta da-u kel mural pa bu sobisai, es ka ta poi mô. É kel-la ki é difikuldadi ki nu ta staba ta pasa na Kabu Verdi, bu ta intende? MCs, uns jovens ki ben di getu, uns jovens ki ben di nada, uns jovens ki ka tinha nada, bu ta intende? Ki ben ku ses talentu, ku ses múzika, sima MC Tranka Fulha, MC Prego Prego, MC Acondize, é kes jovens artistas ki ka tinha nada, ki da kontributu tudu dia, tudu dia kes ki ku ses umildadi, ku ses manera di kanta i konsigi susesu. I é ka fásil un artista konsigi susesu li na Kabu Verdi, indipendenti di sabe ma ten txeu obstakulu ki bu ta pasa, txeu pobreza, ves txeu luta. Rapaz ta trabadja, ta da ses másimu ki es puder. Nton, es ta faze ses múzika, es ta bati susesu mésmu, es ta faze susesu, es ka ta podu na xou. Oji N tene un kuza li. Kel é nha linha di nha pensamentu, nha linha di rasiosinu. N ta spera ma bu ta intende. Si bu ten otu rasiosinu, bu ta skrebe na kumentariu, bu ta dexa bu opinion. É un kuza li. Abo é un artista indipendenti, bu é un artista ki ben di getu, bu ka ta trabadja ku rapaz di elite. Nton, kuzê ki es ta faze? I tudu dia bu sa ta faladu del. Ses artista ka sa ta faladu del. Nton kuse ki es ta faze? Es ka ta po na xou grandi. Es ka ta po na xou grandi pamodi bu é un artista ki tudu algen sa ta fala del, bu nomi sa ser faladu pa tudu parti di Kabu Verdi. Si bu abri youtube gosi bu ta oia MCs ki mas faladu del. Musika ki mas faze rebulisu ultimus tempus é MCs. Nton, má pesoas pa es ka valoriza trabadju di MC, pa es ka da rapás mural, pa es ka mostra ma rapás ta stadu ta vense, pa vense ses obstakulu, pa sai di getu, pa mostra ma es konsigi ku ses múzika. É ka fásil pesoas di getu i pesoas riku, pesoas ki ten influénsia na Kabu Verdi odja pobu pobri ta sufri. Kel-li ningen es ka ta nunka es ka ta krê. Sénpri es ta krê odja pobri li baxu pa es masakra, pa es papia riba di el, pa es faze trósa, pa es faze txokóta. É kel-la ki es ta krê odja, bu ta intende? Pa bo odja sima oia pregu pregu. Pregu pregu é un artista mas brekadu, mas paradu di Kabu Verdi. Bu sa intende? Mi N ka sa fla pamodi MC fla MC pregu mi ka ka nada disu, bu ntende? Mi N sa ta ben mostra nha pontu realidadi. Pamo pregu pregu tanbe ta djuda ken ki kre. Sénas tanbe ta partilha di ken ki kre. Bu sa intende? Mi sa fala pamodi N ta xinti ma artistas di Kabu Verdi, kes MC, kes revelason di Kabu Verdi ka ten stadu ta dadu oportunidadi. Ka ten stadu ta dadu oportunidadi pamodi ô ku un joven ta ben di getu ki pasa txeu nisisidadi pa txiga la. Nton, un pontu di vista, MC Prego Prego é artista ki más bati anu pasadu. Más bati, más bati memu ku munti múzika, bati memu, fazi txeu barulhu. Imajina, e lebadu fogu, e tratadu mal, e podu na koki tinha barata i. E subi riba palku pa kanta gentis ta korta-l son. Bu ta intende? Pesoas son sa ta sa ta umilha tenta umilhaba el. Umilha mesmu a sériu, umilha. Gaju na auji ta faze txeu susesu, Europa sold out, Kabu Verdi ben otu parti sold out. Nton, é isu família. Nton kes rapaz ki sta la na elite di múzika kabuverdianu ten stadu ta bara rapaz la pa ka faze susesu. Nton, kantu ki ben di fogu, e kortadu di Gamboa tanbe. E kortadu di Gamboa, e ka dexadu atua. Mas un bes e tenta e paradu, mas kantu ki na intervalu di Gamboa, es toka si múzika. Bo odja un kuza, es ka ta leba-u pa es ba paga-u. pa es ka valoriza bu trabadju pa es oia ma bu sta ta faze susésu. Nau, es ta bai, es ta poi bu múzika pa es pode parse ku bu múzika i ganha dinheru ku bu múzika. Má sô ki bo, es ka ta pô-u na trabadju, es ka ta leba-u pa ba kanta pa es paga-u, pa es valoriza bu trabadju. Pode tende ki nos elite kabuverdianu di múzika sta mariadu. Es krê panha sô ses artista, sô ses sírkulu, pa es fika riku es ku es. Es ka krê panha uza jóvens ki ben di getu i ka ta faze párti di ses sírkulu pa es pô pa fika riku tanbê. Pur isu ki es sa ta breka artistas jóvens di Kabu Verdi. Bu atxa ma rapaz di elite krê oia un póbri ta sai di getu? Un póbri ta kunpra kaza na ses bera? Un póbri ta vira riku? Nau, mano. Es krê odja getu sénpri disvalorizadu, ma má sénpri ten un algen di getu ki ta skapa ta konsigi ser riku. Você ntende? Alvês ku poku idadi, ku txeu ku bon maturidadi, ku txeu kualidadi ta konsigi sai. Mora Tranka Fulha. Tranka Fulha tanbê jóven ki faze susésu, faze rabulisu di tudu stilu. Primeru anu e ka lebadu Ganboa. É pamodi? Pamodi rapaz rapaz ba da diskulpa ma se múzika ka apropriadu pa toka na Ganboa. Noo família! É kes mesmus pesoas ki tranka tranka fulha na pé ki sta ta tranka kes MC li tanbe pa ka subi sai, pa ka da show, pa ka vivi ma, pa ka vivi ma. Imajina, oji en dia bu ta abri internet ta faladu so di pregu pregu, so di tranka fulha, so di MC panki, so di kondize. É kes rapaz ki mas ta da show na Kabu Verdi, mas ta fazi barulhu na Kabu Verdi. É kes rapaz ki mas Kriansa sa ta obi ses múzika. É kes rapala ki mal bu ta pasa na rua bu ta obi ses múzika. Bu atxa ma un mo elite kabuverdianu ki ka gosta des rapaz sa ta kurti? Rapaz ki ta faze festival bu atxa ma es ta kurti? Nau, pamodi es ten ses artistas ki es ta paga pa faze ses show. Ta ntende? Si bu odja senas di Kabu Verdi di múzika festival di kanbra munisipal é tudu monopóliu man. É tudu monopóliu, é un pesoas, un algen ki ta sta tras di tudu kel bagulhu la. Você ntende? É un kuza tudu politizadu. Ki es ta poi kenha ki es kre, ken ki es gosta, ken ki é ses amigu, ken ki é ses ka amigu, ken ki é kel-li, ka kel-la, ken ki é ses padrinhu. Aô Kabu Verdi é si, ma ken ki ka ten padrinhu sta fudidu, ma. Ami kuza ki más duen, ki duen propi di fundu si ki N ta xinti é MC Panki. El sa ta speraba, el fla ma sta tudu sertu, tudu sertu pa el ba toka la na Somália, na si tera natal, bu ntende? Pa el ba mostra si povu, si pesoas, si amigus, si irmas, si irmons, ses tudu amigus ma el vense na múzika, bu ntende? Aves é un orgulhu pa bu kanta na bu street, bu ntende? Na bu zona, undi ki bu ta rizidi, pa bu kanta pa bu pesoas, pa bu kanta pa bus amigus. Sikre bu tene un múzika, ma bu múzika ka konxedu, es ka ta leba-u pa es tenta umilha-u. Você ntende? É ka pamodi es ka ki ser ego, família, ego, ego. Kes algen la ki odja ta subi sai, es ka ta kre, ma. Es só na rua até es ta kunprimentou. Ma si es odja ta kumesa rikisi, kumesa ta muda di vida, es ka ta kre, ma. Ses ego é, ses ego é duenti, você ntende? Es ka ta kre odjau ta rikisi, ma. Bu ka ta kre da jovi di oportunidadi, abo dentu di bu zona propi. La bu ka ta ser ben risibidu, ma bu pode ba otu zona, pesoas da-u amor, da-u karinhu, da-u tudu, ma avé dentu bu zona pesoas ka ta ama-u, bu ntende? Bu ta ba otu zona, pesoas ta da-u tudu enkuantu pamodi otus pesoas di otu zona ta resebe-u ben risibidu. Pesoas di bu zona ta atxa ma es konxe, ah, fulanu la ki ta sta la na rua ta fai filmi, fulanu ki ta sta la na rua ta faze kel-li, ta faze kel-la. Kel-la ki pesoas ka ta ruspeta-u, bu ntende? É kel-la ki é mal, bu ntende? Nu djuda nos jóven, mano. Si nu odja un jóven ta sai di getu. Ku si arti, sen maltrata algen, sen toma di algen, sen da kasu bodi, sen fazi violensia ku muzika ma nhos djuda favor ma nhos putus brilha nhos era pa nhos vivi di muzika ma kela ki nu kre arti ma ka nhos breka jovens ki ten stadu ta trabadja konstantimenti e ka so es bu ntende ses da un show es ta djuda monti familia ma se ten o se show ten algen ki ta ki ta alimenta sen algen ki ta paga algen ki ta keli ki ta kela bu ntende e un fonti di inpregu ki jovens ta stadu ta rende ma. Nhos dexa putu brilha, nhos dexa rapaz da se show, rapaz vive, bu ntende? Ka nhos para putus ki ben di getu. Si bo ta para kel jerason ki ten stadu ta fai susesu, é ka so rapaz li ki sa ta para, bu sa ta mata kes otu jerason ki sa ta ben di tras. Kes otu jerason ki sa ta sunha vive di muzika. Bo si bu sa ta para MC Tranka Fulha txeu, si bu sa para Akondize txeu, si bu sa ta para MC Tranka Fulha txeu, é kes kes MCs ki ten stadu ta riprizenta kultura des MCs. MCs ki ten stadu ta faze barulhu li na Kabu Verdi. Li, nu ta valoriza kel ki é nos. Tanbe, a ves é mal por kaza di pulítika. Si bu ta torse pa un, pamodi Kabu Verdi si bu ta torse pa un pulítiku, si kel pulítiku ka ganha bu ta ser prejudikadu. É kila ki N ta fla rapaz tudu artista, ka nhos toma pa un pulítiku. Nhos faze nhos múzika, nhos é múziku, nhos manxe nhos trabadju konstantimenti. Si li na Cabo Verde nhos ka sa podu show, nhos ta podu na show la Europa. La Europa é ka di stadu, é ka di ningen, é ka festival di kamera, é ka festival di keli, é ka festival di kela. Nton, nhos faze nhos múzika, nhos trabadja i N sta ma nhos públiku sta ku nhos. É si ki ta da, pamodi li na Cabo Verde é un kuza un bokadu konplikadu. Si bu jovens ki tudu algen ta pidi na show, tudu algen ta pidi na show, tudu algen ta pidi na show, nhos ka ta poi sima pregu pregu na CVMA. Tipo, é un injustisa muito, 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 muito grandi, bota aí. Un joven da massa pa faze se múzika, trabadja, faze se múzika, didika, didika pa txiga la na CVMA, bai pa ba ser umilhadu, é ka fixi, bu ta intende? Ta mi se bo ta ta atxa ma é ka fixi tanbe, bu ta intende? Bo bu propi ka ta xinti dretu, bu ta intende? Ô es pesoas ta tenta prejudika-u. É fatela, mano. Nu djuda, nu djuda artista, mano. Tipo Vega Bron tanbe ki sa ta kumesa di gosi, sa ta fai txeu barulhu. Você entende? É isso mano, é si ki nu kre odja mano. Jovens ta vense a partir di ses trabadju, ses arti. Nu da apoio, nu da mural, você entende? Pessoas ta ben, a vez ta ben ku artista la di fora, di Portugal, la di Merka, di Inglaterra, es ta paga un monti dinheru, es ka ta ben pa es ben paga un MCs 100, 200, 300. Bu ntende? Ma es ka ta paga pa es ta atxa poku. Es atxa poku, es ka ta ru pamodi es atxa poku. Nah, mo ki nu sa ten paga MCs monti dinheru, keli, keli, kila. Pamodi? Bo ka ta valoriza bu trabadju. Se bo ki staba la, bu ta atxa pa algen paga un migalha pa bu kanta? Nau. Bo ta kre ser ruspetadu sima un kualker artista, pamodi bu ta xinti sima un kualker artista. Bu ta kre pagadu dretu, ka pamodi pagadu sima kes artista ki ta staba ta faze barulhu. Ô kes artista más grandi di otu nível. Bu ntende? Má ta paga un présu justu ki bo bu ta atxa ma é justu, ku bu mérito, nhos ta atxa ma é justu, nhos paga rapás. Si rapás kobra 100, nhos paga-l 100. Si el kobra 50, nhos paga-l 50. É kel-la ki N ta staba ta fla, nhos valoriza arti urbanu. É arti urbanu ki ta staba ta alimenta família di un monti people, bo atê. Ka nu valoriza so kel ki ta ben di exterior, nu valoriza kel kel ki di nos. Kabuverdianu gosta valoriza mas kel ki sta fora, kel ki sta dentu. Es ka ta valoriza algen ki ta odjau tudu dia, e ta atxau normal, e ka ta ligau, ta fla fodas mi ki sta ta badja keli, mi sta ta badja kela, pun MC keli, pun MC kela. No man, ruspeta legadu man, ruspeta trabadju di kada algen. Bu sta intende? Bu atxa ma algen algen ta pô-u na trabadju, ka ta paga-u, bu ta ki sertu? Bo ta faze un trabadju, ten algen ta bai ta straga, algen ta ka ta da-u ka ta da-u mural, ka ta djuda-u, ka ta nada pa ben pa ben disvaloriza bu arti, kel-la bu ka ta seta, bu sta intende? Nu valoriza arti, nu valoriza MCs. Nton, si bu kre si bu kre midjora Kabu Verdi, bu ten ki ta kumesa gosi. Ka bo spera pa manhan pa ben midjora Kabu Verde ba te Isso é foda mano Nhos dexa putos brilha mano Nhos paga rapazinhos faze ses música mano Pa ki ki nhos ta ben breka rapazinhos Foda-se Nhos sta xateadu propi mano Nhos dexa panki vibra Nhos dexa panki na show Panki humildi. Nho dexa tranka fulha show, tranka fulha é humildi. Nho dexa prego prego da show, é humildi mano. Dexa putos vive mano, dexa putos brilha, bu ntende? Rapaz, ten ki fla kuze, nho sabe ma sistema sta inkomodadu ku nho pamodi nho so ki sa ta parse, bu ten artista grandi avês ta abri un live. Ka ta txiga nen 300 algen ma Nen 300 algen Mas MCs ta entra la es ta bai 300, 400 y 1000 Pamodi rapaz ten ten públiku Rapaz e algen más faladu el Últimus ténpu pregu pregu algen más faladu el ku panki Sa ntende? E artistas ki ten stadu ta bati más 1000 na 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 youtube. É poku artistas na Cabo Verde ki ta bati 100 mil un dia. Poku poku, N ta fla papu poku poku, avês nen Djodje nen Nelson Freitas ka ta bati un 100 mil na un dia. Pa odja ma putus tene nomi, ma putus tene pesoas ki ta gosta di putus. Ó kel algen odja kel la, kel numeru, el fla, foda, mo ki es rapaz la konsigi kel numeru li? Nos artista ki nu ta faze kuza más prufisional, nu ta paga klipi kel-li, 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 kel-la, ka ta bati kel numeru la. Watcha mi es ta kre concorda bo txeka di ser laia ku artista di ser laia no man no man ma ka devia ser si nha man cenas é fudido man li na cabo verde si bo é ka agenciado pa kenha ki tem poder tu ta foda man tu ta foda man cenas ta fuda man e isso é foda ote djan bai pa mon sa ta papia txeu dimas familia ka nhos skese di comenta nes video compartilha dexa kel like pamodi ki MCs ka sa podu na show. Pamodi ki MCs ka sta podu na show? Pamodi live? No. Pamodi es sta faze txeu kuza na es sta mostra dinheru? No. Pamodi es sta faze susesu más ki otu artista? No. Ten algen ki ka kre odja putus la ta subi sai, mano. Ten algen ki sta pur tras disu ka sta odja putus ta subi sai. Ken ki ta manda na festival di Cabo Verde? Pungu ka sabi. Ba ten kuza. Sa ntende? Ami uniku nha opinion ki N tenta fla klaru ma people kel ki sta fazi festival grandis ka kre odja putus di joven, jovens di getu ta vensi ba ten. Ka kre da kes joven di getus mural. Motivu ka ta panha rapaz di momentu pa poi na festival. Pa es poi na festival, bu ten ki ta seta ses kondisons. No, nha manu. Abo es ki ten ki ta seta bu kondisons. Kel ki es pa, kel ki bo fla ma bu ka xei, kel ki es ten pa es pagau. Bo es ta kontrata Soraya Ramos pa ben paga kel ki es kre? No, nha manu. Es ta kontrata Cleo pa es paga kel ki es kre? No, nha manu. Es ta kontrata George pa es paga kel ki es kre? No, nha manu. Bu ntende? É kel-la, ma nu valoriza kel ki di nos, nu valoriza nos arti. Nu da jovens oportunidadi di sai di pobreza. Si bo bu sta ta pensa na dizenvolvimentu di un país, nu ten ki ta pensa na tudu setoris, ka so setoris pa rikise bolsu di pulitikus. Nu ten ki ta poi na setoris tanbe pa rikise futuru di jovens tanbe. Jovens tanbe kre fika riku, ok? Kila nhos manda ku un MC pika dus pika, nu ta fala mesmu karai. Nu ka ten medu no ma. Sistema di Kabu Verdi sta fudidu nha ma. Nhos ka kre xa MC brilha. Si nhos ka kre xa MC brilha mo ki N ta brilha? Ami tanbe mi MC. Nhos sa ta da pa dor ok? É kela manas. Pamo ki es ka sa dexa MC brilha? Pamodi es ka kre. Es sa ta breka jovens. Nu ka ta pol na show asi, nu ta kaba kos. Es ta para, es ka ta ka trabadja mas. Nu ta faze susesu ku nos artista. Kantu ki MC ka staba, era so es ki ta mamaba. Gosi MC dja ben, es sa ben korta-nu mama. Bu ka MC ki sa ta fla Nu tenta breka kes MC Ben ku MC no es ki ta poi na show Nah ma kel MC li no Kel MC ta fai mutu susesu dimas Nah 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 nu paral ka nu poi na festival di Cabo Verde no Nu poi nu poi na festival di Cabo Verde Eh abo si nu bai tanbe nu ta vê ta kortal voz di son Nu ta vê ta fazel humildadi Povu ta pensa el ki sa kanta mariadu Isso é fudidu meu irmão Isso é fudidu isso é sabotagem Isso é sabotagem, não faz isso, deixa jovens vive, hã? Fui! Asi mo ki jovens ta xinti vontadi di vense. Asi, es kre kaba ku jerason di.